Gua̱a̱th ɛmɛ tëë ti go̱r ni wä dɔ̱ŋ dee nyuak yɛ kɛɛl, banɛ ruac. Nɔ kɛ mi cual kɛ mɛ dashboard. Dashboard ɛŋu lotdɛ mɔ, kiɛ ɛŋu mi la latdɛ kä Facebook. Ko mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ci picdɛ, ci ŋa̱cdɛ nɔ ci follower ku cikɛ cop kä 10,000 ki 5,000 wee nhiam. Ɛnɔ, ɛŋu mi lot dashboard mɔni. Kä ji̱n mi kɛn i̱ profile du dɔ̱ŋ kɛn i̱ jɛ ri̱t. Ɛnɔ, tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ dɔ̱ŋ deri nɛmɛ deri use kɛ jɛ. Nɛmɛni ko ɛ jɛn gua̱a̱thdan dɔ̱ŋ deri dun deri convert kɛ jɛ mi dun kɛn i̱ convert ni wän. Ɛnɔ, go̱o̱r jɛn ɔ bɛ yɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱pdan dee raan. Ɛnɔ, derɛ dashboard derɛ jɛ use kɛ jɛ kiɛ luɔt dashboard kä ɛ leŋo. But kɛ nhiam, kɔn i̱ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ three dot ni ciaŋ mi ŋi̱eec kɛ na. Mi a jiök ɛn ɣöö wer kä three dot tëë mi go̱o̱r kɛ thi̱n. A nyuɔ̱th yɛ gua̱a̱th ɛmɛ, three dot ɛmɛ, mi ca tuany, mi ca tuany, cɛ mi ca tuany. Cɛ kɔn nööŋ ŋɔaani gua̱a̱th mi ti nɛn kɔn kɛ ti̱ni. Ti̱ti̱ jiök ji̱n ɣöö add to story, view as, search, profile status, archive, story archive, active log, profile and tagging setting, turn off professional mode, fan engagement, Meta verify. Ti̱ti̱, kɛ ti use gua̱a̱thdan in use Facebook thi̱n alo dee kɛn i̱ nyuɔ̱th tin kɔn dee lat ce̱t mi piny mi dɔ̱ŋ kɛn i̱ convert ni wän kɛn lɛ la page, kiɛ ɛ profile jɛn alo ŋot ɛ la, account jɛn dee rɛ cu turn on ɛn ɛmɛ. But ɛn tämɛ cɛ turn on, cɛ turn on already. A dɔ̱ŋ dee tuany ni mɛ alo mi go̱o̱ri jɛn dee jɛ turn off. Ɛ dee cu tuany kɛ ɣöö dɛr nyɔk ben la ŋu, dɛr ben la account. Kä mi ci turn alo cɛ la account kiɛ profile jɛn ci page. Ɛnɔ ca duni ca jɛ dee monetize, cäŋ i̱ cu gua̱a̱ monetization kä bä. Jɛn la good thing kä ɣöö mi ci page du ci jɛ turn la ci lɛl la, ci professional mode, ɛnɔ ci turn on. Then bi page du dee jɛ monetize, ɛnɔ kɛ kui̱c mɔ. So gua̱a̱th ɛmɛ, canɛ guic, kä mɛ luɔtdɛ kɛ mi cual kɛ mɛ dashboard. Dashboard kɛ nhiam mɛn bi ŋa̱c jɛn gua̱a̱thdan ɛn ti monetization tëë thi̱n. Ɛ mɛn jiök ɛn ɣöö ci monetization cin ciɛ cop kiɛ kɛn ɛ cop. Bi jɛ kä mi cual kɛ mɛ dashboard. So jɛn, dashboard ɛ very important. Banɛ wee thi̱n gua̱a̱th mɛ kɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö, bi kɔn ɛ ŋa̱c. Ŋi̱i̱c kɔn ɛ ta̱a̱ŋdan dee raan dashboard dɛr jɛ use kɛ jɛ. So mi ji̱ ram kui̱cä bi cu ŋa̱c ɛn ɣöö di dashboard deri use di. Mi ciɛ tuany, tim cɛ tuany ɔn tämɛ. Bɛ ji̱ nööŋ ti̱ti̱ ti nɛɛni ti̱ni. Ti̱ti̱ni, ti kɔn kɛ home, ti kɔn kɛ insight, ti kɔn kɛ content, ti kɔn kɛ monetization, ti kɔn kɛ engagement, ti kɔn kɛ all tools. Nɛmɛ mi ci wee kä mobile deri kɛ ji̱ kɛ tɔ̱tɔ̱nɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wee thi̱n one by one kɛ nhɔakä jɛn ɣöö deri ŋa̱c ɛ kɛn kɔn wee kä mɛn lot kɔnɛ. Home ɛmɛ mi ciɛ tuany dee inaŋ kä tin kɔn tin te, kä ŋa̱t du kä profile kiɛ page du. Insight kɛn i̱ nɛy ti kɔn ca nyiŋ ca kä guic. Kɛ video ni cop kɛ dee ca guic jɔn kiɛ kɛ ni cop ji̱ ci dun guic jɔ bi insight bi nɛn banɛ kɛ tuany yɔ. Content gua̱a̱th ɛmɛ kɛ video ni tin kɔn in ci lar bɛ ji̱ list kä video ni ko. Monetization ɛ jɛn very important part kä monetization. Monetization, ɛ lo̱c jiök ni jiök ca ji̱ nhɔk company kiɛ ka̱n nhɔk kiɛ requirement tin kɔn deri lat kɛ dee ji̱ kul monetize kiɛ dee ji̱ nhɔk kɛ kɛn ti. Nɛmɛni ɛ jɛn gua̱thdan ku company ku ji̱ appreciate thi̱n. Ku ji̱ jiök ni ɣöö ci la̱t mi gɔaa ci la̱t. So kui̱c ɛmɔ bɛ ji̱ reward mi ci monetization mi cɛ cop. Bɛ ji̱ reward ɛn company. Engagement gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ ti, ala wecdan ci dun cɛ cop kɛ jɛ kɛnɛ ti ŋuan. Ɛ jɛn luɔt ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ. All tools ɛmɛ mi ci tuany ti kɛ thi̱n mɛni payout account, ala account dan dee yio̱w dee kɛ yuɔr piny thi̱n kiɛ dee ja̱ yio̱w kɛ jɛ ti kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. So, canɛ mɛ nhiam, canɛ jɛ tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ, ɛm go̱o̱r rɔ bi rɔɔdɛ pal piny. Kuäär ɛmɛ ti kɛn kä dashboard mɛ nhiam ɛ home, ɛm bi kɔn ruac thi̱n, okay? Home. Home mi ci tuany, canɛ tuany. Mi ci tuany gua̱a̱th ɛmɛ, tëë ti bɛ nööŋi. Ɛ kɛn ɛ ti, ci nɛ. Profile u, liŋ account, ɛ benɛ kä weekly progress, diaal ɛ ti, bɛ kɛ nööŋ kä ŋa, bɛ kɛ nööŋ kä dundu. Ɛ jɛn luɔt kɛ ciɛ tämɛ, create seven new group posts. Alo dee post da̱ŋ bärɔw dee kɛ lɛl di, dee kɛ la̱r i̱c so dee Facebook dee lɔcdɛ tɛɛth. Dee ŋa̱c ɛn ɣöö cä lɛt alo nɛmɛ ɛ task mi ca ka̱mi. Ɛ nyɔk create seven new public posts. Nɛmɔ group nɛmɛ ɛ public post. Deri public post ala mi ci wä kä profile dee duɔ̱ɔ̱r deri gɔ̱r cual di cualɛ, new public post kiɛ public post kɛ ɣöö bakɛ nɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mɛn rɔ diɔ̱ɔ̱kdiɛn gua̱th kɛn ji̱ kɛn create seven new public reel. Bi video ni te tekɛ second te tɔt bikɛ upload kɛn da̱ŋ bärɔw. Mi cikɛ la̱t kɛn tɔ̱, bi Facebook gua̱a̱th ɛmɛ bɛ jɛ tik nɛmɛ ala weekly progress mɛni, bɛ jɛ tik. So jɛn ɛ very important kä jɛn wä mi ci ben gua̱a̱th ɛmɛ kä wä bi di diaal ti bi kɛ nɛn ɛnɔnɔ. So nɛmɛ, canɛ thuɔ̱k, bi kɔn kɔ̱kiɛn ti banɛ kɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɛni. Gua̱a̱th ɛmɛ mi ci kɔn wee kä insight. Insight jɛnɛ. Insight, nyuthɛ ji̱ Nɛy tin kɔn tin ca video ni ku ca kɛ guic. Kɛ video ni da̱ŋ di ca guic ɔ di nɛn gua̱th ɛmɛni. Kä jɛn channel ɛmɛ kɛ previous 28 days ci gui̱ni nɛy ti 404 la ca gui̱ni video kɛ nɛy ti 404. Mi di nɛn gua̱th ɛmɛni ni wal cɛ ka̱c nhial gua̱th ɛmɛ cɛ wee piny gua̱th ɛmɛ cɛ la ka̱c nhial ɛmɛth. Ala mi ci video la rɛy kä ca jɛ lɛl, which mean that bɛ nyuɔ̱th, but gua̱th ɛmɛ ka̱n lɛt. You know, ka̱n lɛt. Nɛmɛ ni kɛ nɛmɛ ni cirɛ mɛ cäŋ 5 kä pay, cäŋ 5 kä pay 3. So jɛn diɛw jɛ cɛ video lat gua̱th mɛ thil video mi cä lat jɛn cia nɛn cɛ wee piny gua̱th, but ti video ni thin already known, but ci kɛn consider. So bi ŋa̱c ɛn ɣöö di insight bɛ ji̱ nyuɔ̱th tin kɔn kiɛ video ni kɔn ca guic kä ji̱ kɛ lan mi ni̱n di ci lat dɔ̱nɛ mi thil mi ci lat dɔ̱nɛ thil mi ben. Ciɛ nan te view wärɛ 181, 3 second view 20, 1 minute view ɛ 0. A ben kä ti ti kɛn diaal bikɛ nɛn ti all this thing inside tin. So you mean that thil mi cɛ lat mɛ ji̱n bɔ mi thil mi ci lat bɛ nyuɔth gua̱a̱th mɛ. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn cual di, ɛ jɛn cual kɛ insight. Ki insight ti view tëë thi̱n, tëë niŋ tëë thi̱n bɛ nyuɔth mi tëëkɛ yio̱w ti ci mɛk bɛ la̱r ciɛ tɛm right now ɛ 00, thil mi kua mɛk thi̱n kɛ kan monetize. So deri nɛn gua̱a̱th mɔni. Mi ci nɛmɛ nɛn dee jiɔnɛ 00 approximate earning. Mi ci yio̱w cikɛ jik dɛrɛ nyuɔth gua̱a̱th. So kici mɔ ko thilɛ ko dunä kan monetize, thilɛ way out. Gua̱a̱th ɛmɛ earning by program. Mi ca ji̱ allow nɔ use star kiɛ use subscription bɛ kɛ nyuɔth bänä. So kici mɔ thilɛ mi cɔal subscription kä thilɛ mi cɔal star kä. Duundɛ ɣöö bi ŋa̱c ɛn ɣöö in the future kä ji̱ mi dɔ̱ŋ cikɛ jek dɛrɛ kɛ nyuɔth gua̱a̱th nɛmɛ ruac kɔn kɛ mi cɔal di insight tin te rɛy jɛ mi kiɛ tin kɔn in ci la̱t. Ɛm dɔ̱diɛn ɛmɛ bɛ la content. Content ɛmɛ nyuthɛ ji̱ video ni kɔn tin ci upload. Inɛn ti tini kɛ kɛn library, content library, nyuthɛ ji̱ video ni ku diaal kɔn ci upload. Ɛ jɛn gua̱dan deri kɛ delete thi̱n, ci te right now mi go̱o̱r kuan ɛmɛ delete den ɛmɛ dee tuany, dee rɛ la̱r ɣöö save video, edit, delete post, turn off notification, share partnership, add code, turn off translator. Inɔnɔ ti diaal ti bɛ ji̱ nyuɔ̱th mɛn daanɛ deri la̱t. Okay? So nɛmɛ dee la important lo̱ŋ kä ji̱, ko deri ŋa̱c ɛn ɣöö content ni ku tekɛ gua̱a̱thɛdiɛn. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö mi ci jiɛɛn, ci wee kä mi pay kɔ ruac kɛ kui̱dɛ mɛ, ɛnɔ, kä jɛn content, bi ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn gua̱dan deri video ni ku diaal deri kɛ jek thi̱n ce̱tkɛ mɛ, cɛ nyuɔth kɔn gua̱th mɛni. So ɛn ci bi lɛ pa̱r wi̱c ɛn tämɛ gua̱dan deri video ni ku deri kɛ jek thi̱n bi cu ŋa̱c gua̱th bi jek under dashboard kä bi wee kä content gua̱th mɛ. Mɛr diɛn gua̱th bɛ la jɛn monetization mɛni. Monetization nyuthɛ ji̱ nyin ku diaal tin kɔn tin ci la̱t. Ce̱tkɛ mi dɔ̱ŋ ci company ci la̱t ikä, bi kɛn a allow kɛ ɣöö ba ji̱ moc kɛ yio̱w, kiɛ ba content ku ba monetize, ɛnɔnɔ. Ciɛ tɛm tin go̱rkɛ ti gua̱th, go̱rkɛ ŋu, go̱rkɛ content monetization, go̱rkɛ star, go̱rkɛ subscription. Ti ti mi cikɛ la̱t, by the way, lo ca nyiŋ ca monetize, bikɛ nyuɔth gua̱th mɛni. Okay? Ɛ nyɔk, monetization nyuthɛ ji̱ ɣöö ɛ pi̱ŋ mi ni̱n di ci la̱t ɔ. Kiɛ pi̱ŋ mi ni̱n di ŋot jɔ̱ɔ̱rɔni. So mi ci kɔn ɛmɛ nɛn kä overview, ɛ nyɔk overview nyuthɛ kɔn ɛmɛ, canɛ ŋɛn ɛn wanɛ thi̱n. Nɛmɛ nyuth ji̱ earning du, nyuth ji̱ star ku, nyuth ji̱ subscription, nyuth ji̱ tin kɔn kɛn ben. Special part ɛmɛ, part ɛmɛ ni ɛ very important, okay? Not yet eligible. Not yet eligible lo ŋot i̱ ka̱n ni nhɔk, ka̱n ni allow. Ce̱tkɛ content monetization, ka̱n ni allow thi̱n, ka̱n ni allow kɛ storefront, ti diaal ti bikɛ nɛn. Okay, ɛmɛn ɣöö mi ti kɛ problem, ciɛ tɛ monetization status, ta̱a̱ kɛ problem gua̱th in bi jek bä ni nɔnɔ. Jekɛ jɛ kä ŋu, jekɛ jɛ under a dashboard ɛn ɣöö ɛ pi̱ŋ mi ni̱n di ci lat ɛ kiɛ mistake di ni̱n di ci lat dɔni bɛ kɛ nyuɔth gua̱th mɛni. Mɛ dee diɛn, ci rɛ jɛn content monetization in pay kɔn tuany gua̱th mi ci kɔn tuany, bɛ kɔn nuɔ̱ŋ nɛmɛ. Nɛmɛ very important, so you have to remember that ko nɛmɛ, ɛn mi lät di yɔ bɛ nuŋɛ. How content monetization work. Lat lɛt ko dee yio̱w derɛ kɛ jɛ kä Facebook. Nɛmɛ how content monetization work, monetization derɛ lɛt di, tëk ri ca nyuɔth kɔn gua̱th mɛ. Content monetization beta. We are actively working to expand access and making this program available to more creators soon. Right now, right kɔnɛ, ɛ kɛn allow kɛn idial no ba nyiŋ nɛn dial ba monetize. No, they haven't yet allowed them. But kukɛ invite ni na jɛn gua̱thɛ. Get notified when you can join. Ba ji̱ notify ɛ kɛn mi ca ji̱ allow no bi yio̱w bi kɛ jek, bi kɛn ni notify kɛn iti tini. Okay? They will notify you. Get notified when you can join. Cɛ tɛ right now, you can jiök ɣöö di, you are on the waiting list. Gua̱a̱th mi ci wä nɛɛni jɛ. You are on the wait list. Alo lim ni ɣän. Ci kɛn jiök ɛn ɣöö ti kä online, ti kä lany, alo mi ci tam ni ci ben, ba jiök ɛn ɣöö ɛ jɛn gua̱a̱th daanɛ bi nyiŋku bikɛ monetize kɛ jɛ. So ti ti kɛ ti kɔ̱kiɛn. Ci kɛn kɔn jiök ɛn being on the wait list doesn't guarantee access. We are actively working on expanding this program. Ɛ kɛn nɛn ɛ gua̱th mɛ. Ɛ kɛn ɛ cäŋ ca jɛ jiök ɛn ɣöö ti kä waiting list. Ca jɛ nɛn den monetize bä, ca jɛ nɛn cɔl bä. Okay? So cä nyuɔ̱n ɣöö ji̱n mi ca jɛ jiök ti waiting list ti ɣöö ba jɛ allow. No, but you need to put more work. Kɛ ɣöö bi kɛn kulɛ allow. Ɛnɔ, kɛ ji̱ Facebook go̱o̱r kɛn people that work for them. If you don't work, they will not allow you. Ɛ jɛn mi tekɛ nɛmɛ. So remember, you are on the wait list. Ci pay kɛl ci pɛr ɔ derɛ wee kä ruɔ̱n derɛ wee kä pɛr da̱r ɔ as long as ɛ ji̱ ram mi mɔ mi lɛt ɛ jɛn ɛn yɛn mɔ gua̱a̱th ɛmɛ nyuuth kɛn ta̱a̱dan lɛn ŋuani kɛ jɛ. So dee jiök ɛn ɣöö nɛnɛ mi go̱o̱r jɛn ɣöö bi Facebook du bä wee nhiam, you need to put more work. Go̱o̱r jɛn ɣöö bi lɛt. So ti diaal a ti bikɛ jiäkni bikɛ jiäk under dashboard bi ben ŋä monetization bi ti bikɛ jiäk wanɛ kɛ stars. Star gua̱a̱th ɛmɛ nɛy ti ŋuan dɔ̱ŋ kui̱c kɛn ɣöö star lɛt dee di. Okay, and I want to tell you this, okay? Go̱o̱rɛ jɛ bɛ yɛ nyuɔ̱th nɛmɛ. Star earning wecdan deri yio̱w jek jek kɛ star. Ala star jek tɛmɛ 00 gua̱a̱th ɛmɛ. Star jɛn la jakä ni ji̱ yio̱w kɛ tet a radädiɛn. Okay? Mi ci raan cɛ content ni ku cɛ kɛ nhɔk, cɛ video ni ku cɛ kɛ nhɔk, cɛ ji̱ nhɔk ni ɣöö ji̱n ji̱ ram mi gɔaa lɛ di luŋ lɛt ŋäc ŋɔak. And then bi kɛn ŋu lɛl, bi kɛn a allow kä ɣöö bi star kiɛ bi kɛn moc kɛ yio̱w ka ka̱n kiɛn. A jɛn luɔt kɛ star ɔni. Mi ka̱n i̱ allow ciɛ te right now ŋotdɛ, ka̱n i̱ allow, mi ca allow, dɔ̱ŋ mi tëë ram mi nhɔk go̱o̱r derɛ jak star i̱ ko star la ka luɔc kɛ la yio̱w, ba ka luɔc la yio̱w after that mi ci kɛn jak i̱. Okay? Mi ci raan cɛ ji̱ allow gua̱a̱th ɛmɛni, a cɛ nhɔk ɛn ɣöö bi star bi jek. Okay? Then bɛ ji̱ cu jak star, star rɔ ba convert bi kɛn yio̱w. Kä Facebook gua̱a̱th ɛmɛ, cikɛn ɛ diaal, cikɛn ka allow ɛn ɣöö bi star bi kɛn kɛ jek ɔni. Mi ka̱n ɛ allow kɛn, thilɛ way out. Okay? Bi liɛp ɛmɛn mi ci kɛn a lar ɛn ɣöö ji̱n ca ji̱ allow ɛn ɔ ku star i̱ ku kɛ jek ɛn ɔ kɛ video ni ku. But for now, ŋotdɛ, tam dan bi lɛt kɛ jɛ bi lɛt ni ben. But remember, ɛn ɔ bi star bikɛ jɔɔc kä dundu, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n a bi dhil tek kä wec mi eligible, wec mi nhɔk kɛnɛ, wec mi ca allow, ɛnɔ, ce̱tkɛ Uganda, ce̱tkɛ Kenya, ce̱tkɛ wi̱i̱ raar kɔ̱kiɛn. Nɔ, Ethiopia ŋotdɛ kɛnɛ ben thi̱n, kɛnɛ ben kä Ethiopia, but wi̱i̱ kɔ̱kiɛn lɛt kɛn. So nɔm dee suggest ɛn ɣöö go̱r ɛn ɣöö bi page bɛ te wec dɔ̱diɛn, ɛnɔ, bi number kɛ bikɛ change, bi ti diaal bikɛ change kɛ ɣöö bi nɛmɛ bi kulɛ lɛt kä ji̱. So nɛmɛ dee la kɛɛl kɛ kui̱ star i̱, remember to work hard kɛ kui̱dɛ, so nɛmɛ go̱r jɛn ɣöö bi lɛt. Mɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ subscription. Subscription mɛ lɛt ɛ jɛ, ala ji̱n mi ji̱ ram mi mɔ mi dɔ̱ŋ la content gɔɔ la ka lɛli. Ti ram mi dee wee ji̱n ɛ, mi ci content mi gɔaa mi ci la̱t bɛ kɔn ben kä kɛ nhiam ɛ kɛn cop kɛn i̱ diaal. Mi ci video la̱t bɛ mal cop kä jɛ ram mɔ. A jɛ luɔt kɛ mɔ kɛ ŋu kɛ subscription. Ram mɔ bɛ cu subscribe kä ji̱ kɛ pay. Pay cɛ subscribe kɛ jɛ mi ci video la̱t bɛ mal a cop kä jɛ kɛ pɛth. So jɛn luɔt kɛ mɔni. A yɔ mi ci pay thuɔ̱k yɔ mi kɛn a yio̱w kɛn kɛ nyɔk lɛ rɛc and then bi video ni kɔn la wee kä jɛ. Bikɛ cu teti, bɛ cu kɛn a ciɛ kɛ bi jek. So jɛn duɔ̱p dan lɛt kɛ subscription nɔnɔ. Mi cia nɛn kä channel ji̱ wä ji̱n wä ku subscribe kä Facebook. Ci YouTube kä Facebook. YouTube subscription dee thil yio̱w di go̱rɛ kä jɛ. Of course, ti another way dee yio̱w dee jakä kɛ jɛ ka thi̱n. But subscription gua̱th mɛ, thop iŋu, thop i̱. But subscriber kɛ ti nɛy ti kɔn in kua ji̱ lɛ follow. Ti thilɛ rial mi yio̱w raan piny thi̱n. But subscription, go̱o̱rɛ wä bi ram mɔ bɛ yio̱w bɛ kɛ yuɔr piny kä channel wä. So nɛmɛ dee a la kɛl mi gɔaa mi dee kɔdan ŋa̱c kɛ jɛn wä YouTube, I mean Facebook lɛ dee di ji̱ ram mɔ. So remember, min go̱o̱r kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛŋu, a mi cual kɛ mɛ i̱ monetization. Nɛmɛ jɛn daanɔ lɛt kɔn kɛ kui̱dɛ ɛlɔ̱ŋ. Nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛn lɛt naak jɛ. So a jɛn listen dan go̱o̱r ɛn wä dee nyuak yɛ kɛɛl. One last message gua̱a̱th ɛmɛ, mi ben nyuak yɛ kɛɛl, dee la nɛmɛni. Sorry. Dee la mi cual kɛ mɛ, okay. Mi cual kɛ mɛ engagement. Engagement, let's look at it. La engagement, ala nɛy tin kɔn tin ku communicate kɛ kɛ, mi ci raan cɛ comment kä dundu, ɛnɔ deri message deri ɛ loc. So gua̱th mi thilɛ message mi ca loc kiɛ thilɛ ram mi ci comment mi dɔ̱ŋ deri kulɛ loc ɛnɔnɔ. Mi ci jɛn deri moderation assistant deri ram mɔ deri jal luäk mi dɔ̱ŋ ca jɛ message deri kɛ lɛl, but nɛmɛ cɛ lɛt most of the time. So nɛmɛ cɛ nɛ bi lar ɛlɔ̱ŋ nɔ dee yɛn use. So one last thing, ɛ all tools. All tool ɛ kɛn tool diaal ɛ kɔn ɛ lɛt. Ci mɛ jiök mɛ naan, tekɛ thi̱n kɛ ti diaal. Kɛn nɛn kɔn kɛ ti gua̱th ɛmɛni. Comment manager, event, moderation assist, fan engagement, inspiration, content library, collaboration, monetization, payout. Especially payout ɛmɛ. Payout ɛmɛ jɛn gua̱th dan ɛn kua ji̱ lɛl a law ko, dee yio̱w dee kɛ jakä yuɔr a kan mi cɛ lɛt. Ɛnɔnɔ mi ca ji̱ allow nɔ bi Facebook bi jɛ use, Facebook monetization bi jɛ use. After that ca ji̱ allow kɛn, and then payout account mɛ bi kulɛ set up. Remember, Payout account bɛ dee dhil wec mi ca nhɔk kɛ Facebook. Okay, mi ti wec mi ka̱n nhɔk kɛ Facebook cɛ bi la̱t. Kärɛ wec ɛmɔ mi ci allow thi̱n, wec ɛmɔ bɛ dhil tekɛ cualɛ tax, la TIN number kiɛ tax identification number, TIN ɛmɔ ba jɛ allow kɛ jɛ cäŋ a dan ci monetization cɛ ben. So la go̱r kɛ very important. Jɛn go̱r an mɔ bɛ jɛ liŋ kɛ ram mi te raar mi tekɛ TIN number kiɛ tekɛ bank account number mi ci yio̱w ku cikɛ ben bi kɛn cua wi̱i̱ kä jɛ. So nɛmɛ dee la very important. Jɛn gua̱dan ti all the tool ti kɛ thi̱n nɛmɛ ce̱tkɛ nɛmɛni. Payout account ɛmɛ very important kɛ ɣöö dee ŋa̱c ɛn ɣöö dee set up di, but banɛ jek kɛ gua̱th dɔ̱diɛn kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö bi kul ŋa̱c ɛn ɣöö dee set up di mi ci time di cɛ ben ɛnɔnɔ kiɛ mi ci lɛl ɛ lo̱ ci mistake ci made, what will happen to you? Banɛ kɛ explain kä video tin kɔn ɛ ŋuɔ̱n nhiam. Jɛn gua̱thdan ɛ go̱r ɛn ɣöö dee ni cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ ɣöö go̱r kɔn ɛ banɛ ŋäc Facebook ɛ banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö lɛ dee di. Remember ruac kɔn kɛ kui̱ ŋukɛ kɛ kui̱ dashboard, kɛ dashboard latdɛ ɛŋu ɛnɔ kɛ Facebook. Ala jɛn gua̱a̱th ti diaal ti kɛ thi̱n wee di ŋa̱c ɣöö content ku lɛt kɛn wala ci kɛn lɛt kiɛ ti kɛ problem ti diaal ti bɛ kɛ lɛt kä ji̱. Okay, one last thing yɛ la̱rɛ, monetization problem gua̱a̱th ɛmɛ mi go̱r di nyuak yɛ kɛɛl kɛ dɔ̱ŋ mi go̱r an dɛr jɛ ŋa̱c. Mi ta̱a̱ kɛ problem jɛn ɛni monetization status. A min a tuany ɛn ɛmɛ banɛ jɛn ɛn mi naan tuɔɔk. Bɛ kɔn nyuɔth riɛkdan gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö riɛk mi tëëdi ɛn ɔ ci kɔn latdɛ. So nɛmɛ ɛ riɛk ɛn ɔ mi ci jiök ɛn ɔ your ability to earn is limited, which mean that tëëkɛ problem mi cä create kiɛ tëëkɛ video mi jiäk mi cä upload. So bi Facebook bɛ ji̱ reject cɛ ji̱ ba allow. Nɛmɛ one thing. Ɛ nyɔk kä jɛn channel mi ce̱tkɛ nɛmɛ kä kiɛ ɛn social media ri kɔn thi̱nɛ. Cɛ go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi mi jiäk bi lat. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi all the policy bikɛ follow. Jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn bi Facebook bɛ ji̱ nhɔk kä jɛ. Cɛ te right now bi ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ca pin star, ca pin subscription, ŋotdɛ min cual kɛ monetization, content monetization ŋot kɛn kɛn allow. For now in-stream mat ca jɛ gɛk kɛ kɛn, but ko lɛt kɛ invitation. Ɛ kɛn bi ji̱ invite. Mi kɛn kɛn go̱r bi kɛn invite and then I'm sorry for that. But you have to work hard, okay? Ɛ jɛn gua̱dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ ŋi̱i̱c duŋ Facebook kä ban la nyɔk jɛ kä mɛ dɔ̱diɛn bia te mal. Mi ji̱ ram ji̱ dit please ku subscribe kä jɛn channel ɛmɛ ko bi all the technical issue kä Facebook, YouTube, bikɛ jɛ gua̱a̱th mɛn tin kɔn in dee ji̱ luäk kɛ wut in nhiam kä Facebook kɛnɛ YouTube. Bia te mal.